Bakın hafif bir sarsıntıda bu şekilde bir değer aldı. Sarsıntıyı birazcık fazlalaştıralım. Bakın orta olarak yaptım. Şiddetli olarak bakın sarsıntıyı gösterdi. Herkese merhabalar. Bu videomuzda MPU 6050 ivme ve giro sensörü kullanarak bir deprem tespit cihazı yapacağız. Burada aslında iki tane devre tespit cihazı yapmayı planlıyorum. Bir tanesi led diyotlarımız ve buzzer'la çalışacak bir devremiz olacak. Daha sonra da ikinci devremizde LCD ekranlı olacak ve 3 kademeli bir devremiz olacak. Yani hafif sarsıntı, orta şiddetli ve şiddetli sarsıntıda ekranda hem gösterecek hem led diyotlarımız yanacak hem de buzzer'ımız ses verecek. İlk önce birinci devremizi yapalım isterseniz. Devrede kullanacağımız malzemelerimiz bir adet breadboard'umuz, deney tahtamız, bir adet Arduino'muz, bir adet MPU 6050 sensörümüz, yeşil ledimiz ve kırmızı ledimiz, ledlerimiz için 220 ohmluk direncimiz, bir tane buzzer'ımız ve yeterli miktarda jumper kablomuz. Devremizi tasarlayabilmek için devre şemasını karşıma açıyorum ve devre şemasına göre devremi tasarlayacağım. Devre şemasına göre sağ taraftan sensörümü şuraya konumlandırayım. Bu şekilde sensörümü bağlamış oldum. Yeşil led diyotumu alıyorum. Eksisi yukarıdaki eksi şeride gelecek şekilde breadboard'umun üstüne yerleştiriyorum ve kırmızı ledimi de aynı şekilde eksisi eksi şeridime gelecek şekilde yerleştirmeyi yapıyorum. Şimdi led diyotlarımın bacaklarına 220 ohmluk dirençlerimi bağlayacağım. Bu şekilde bağlantısını yaptım. Buzzer'ımın da uzun bacağı artı kısa bacağı eksi. Buzzer'ımın da eksisini eksi şeride gelecek şekilde buraya bağlıyorum. Şimdi bunların bağlantısını Arduino üzerine yapalım. Sensörümün VCC'sinden Arduino'nun artı 5 voltuna götüreceğim. Sensörümü birazcık daha şöyle yakınlaştırayım. Kablom yetişsin istiyorum. Ve VCC'den 5 volta alıyorum. GND'den Arduino'nun eksi şeridini alıyorum. Sensörümün SCL pininden Arduino'mun SCL girişine bağlıyorum. Sensörün SDA pininden Arduino'nun SDA girişine bağlantımı yapıyorum. Sensör bağlantılarım tamam. Şimdi dirençlerimin bağlantısını burada tamamlayayım. Yeşil ledime bağlı dirençten kablomu alıyorum. Devre şemasında 7 numaralı pine bağlandığını bunun görüyorum ve bunu 7 numaraya bağlıyorum. Kırmızı ledime bağlı dirençten de kablomu alıyorum. Devre şemasında bunun da 6 numaraya bağlandığını görüyorum. Ve bunu da 6 numaraya bağlıyorum. Buzzer'ın artı ucundan da breadboard'umun 8 numaralı girişine bu şekilde bağlantıyı yapıyorum. Buzzer'ın artı bacağı şuraya denk geliyormuş. Şuraya bağladım. Ve ledlerimin eksisinden de GND'ye tekrar bir kablo bağlantısı yaparak devrenin bağlantısını tamamlıyorum. Şu an devremiz tamamlandı. Şimdi bilgisayarda kodlamalarımızı yapalım. Arduino kartımıza gönderelim ve devrenin çalışmasını hep birlikte bir test edelim. MPU 6050 kullanarak ledli deprem sensörünün Arduino kodlamasını hep birlikte inceleyelim. Arduino içerisinde ben kodları hazırladım. Şimdi size kod satırlarını açıklayacağım. İlk önce ilk satıra bir açıklama satırı yazdım. Ledli deprem sensörü şeklinde. Hemen altına Wire kütüphanesini ve MPU 6050 kütüphanesini ekledim. Wire kütüphanesi I2C protokolünün çalışması için MPU 6050'de bizim sensörümüzün daha az kodlarla daha sağlıklı bir şekilde çalışması için gerekli olan bir kütüphane. Bu kütüphaneyi bizim eğitim sitemizden indirebilirsiniz. Linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Daha sonra sensörümüze bir isim verdik, sensör ismini ve alta geldiğimiz zaman ledlerimizi ve buzzer'ımızı tanımladık. Kırmızı led için led pin K ismini verdim. Bunu Arduino'da 6 numaralı pine bağlayacağım belirttim. Yeşil led için led pin Y ismini verip bunu 7 numaralı pine bağlayacağım belirttim. Buzzer için de 8 numaralı pine bağlayacağım burada belirttim. Bir de burada sarsıntı eşiği belirliyorum. Sensörden bazı veriler alacağım. Aldığım verilerin sarsıntı esnasında belli bir seviyenin üstüne çıktığını göreceğiz. O yüzden buraya belli bir değer yazdım. Burası sizin aldığınız değere göre değişebilir. Bunu sonradan değiştireceğiz. Voice setup'ın içerisine geldik. Seri port başlangıcını burada açtım. I2C iletişimini burada başlattım ve burada da sensörümü başlattım. Aynı zamanda kırmızı ledimi
yeşil ledimi ve buzzer'ımın çıkış aygıtları olduğunu burada tanımladım. Daha sonra geldim. Dedim ki eğer sensör bağlantısı varsa seri monitörde bağlantı başarılı diye yazsın. Eğer bağlantıda bir sorun varsa bağlantı hatalı diye yazsın ve döngüyü burada tamamlasın istedim. Void loop'un içerisine geldiğimde X, Y, Z eksenler için bir ivme değerleri tanımladım. Bir değişken tanımladım. Daha sonra bu değişkenleri sensör içerisinden çektim. Bunu mutlak ivme büyüklüğü yani sarsıntı şiddetinden gelen değerleri toplam ivme miktarına dönüştürerek bunu toplam ivme miktarını seri monitör ekranında yazdırdım. Çünkü bana farklı değerler gelecekti. Bana tek bir değer gelsin. O değere göre işlem yapmak istiyorum. O yüzden yukarıya bu şekilde bir kodlama satırı yazarak tek bir değer almayı sağladım. Daha sonra dedim ki eğer gelen ivme değeri benim yukarıda belirlemiş olduğum şuradaki değerden büyükse kırmızı olan led diyodumu yak. Aynı zamanda buzzer'ımı da çalıştır. Eğer değilse kırmızı led diyodumu söndür, buzzer'ımı da sustur. Benim normalde yeşil led diyodum deprem sarsıntısını hissetmediği zaman yanık kalacak. Deprem sarsıntısı olduğunda kırmızı led diyodum çalışacak ama yeşil led diyodum sönmüş olacak. Buraya da şöyle bir for komutu yazdım. Led diyodum ve buzzer'ım böyle kısa aralıklarla bana sinyaller versin diye. Siz isterseniz şuradaki değeri düşürerek daha kısa bir yanıt almayı sağlayabilirsiniz. Buzzer'ın ve led diyodun cevap verme kısmını. Aynı zamanda seri monitör ekranında da sarsıntı tespit edildi diye de yazısını yazsın isterim. Eğer sarsıntı yoksa yeşil led diyodumun yanmasını, kırmızı led diyodumun sönmesini ve buzzer'ımın da susmasını burada belirttim. Bunun için de bir 100 milisaniyelik değer verdim ki devrem kararlı çalışsın. Kodlarım bu şekilde. Şimdi Arduino kartımı bilgisayara bağlıyorum. Yukarıdan portum geldi. Kart seç kısmından onu yazarak Arduino Uno'mu buradan seçiyorum. Ve kodları Arduino kartıma gönderiyorum. Şu an yükleme tamamlandı. Seri port ekranımı burada açıyorum. Bağlantı başarılı dedi ve bana bir veriler gelmeye başladı. Dikkat ederseniz benim şu an zeminden aldığım veriler 18.700 civarlarında bakın. 19'u şu an görmüyorum. O yüzden ben burada 20 bile olan sarsıntı değerini, eşik değerini isterseniz 19 yapalım. Tekrar gönderelim. En azından hafif bir sarsıntıda devremizin çalıştığını daha rahat test ederiz. Evet, şu an değerler bu şekilde. Ben sensörün olduğu yeri canlı olarak göstereceğim. Ama kodların değiştiğini görmek açısıyla sensörümün olduğu masayı hareket ettiriyorum. Bakın sarsıntı tespit edildi diye seri port ekranında bize gösterdi. Şimdi isterseniz devrenin çalışmasını da daha yakından bir test edelim. Şimdi devremizi bir test edelim. Sensörümün olduğu deney tahtası üzerinde bir sarsıntı oluşturuyorum. Bakın gördüğünüz gibi devrem çalışıyor. Bir daha yapalım. Eğer çok hassas çalışıyorsa vermiş olduğumuz eşik değerini yukarıya çıkartabilirsiniz. Ya da sarsıntınızın şiddetine rağmen devreniz çalışmıyorsa oradaki değeri daha aşağılara düşürebilirsiniz. Deprem sensörümüzün ledli ve buzzer'lı çalışması bu şekilde. Şimdi devremize LCD ekran bağlayarak devremizi bir de bu şekilde tasarlayalım. LCD ekranımı alıyorum. Devrenin enerjisini keselim öncelikli olarak. LCD ekranımı buraya aldım. Devre şemasını karşıma alıyorum. Devre şemasına göre yapacağım. Bağlantılarda şöyle bir değişiklik olmayacak ama board'u kullanacağım için LCD ekranın da artı ve eksiler olacağı için şuradaki artı ve eksileri board'un üzerine alacağım. Şuradaki eksiyi yukarıdaki eksi şeridine alayım isterseniz. Şuradaki artıyı da yukarıdaki artı şeridini kullanalım. Şu şekilde bağladım. Şuradaki eksi kablomu artık çıkartayım buradan. Evet, artı ve eksi olarak yukarıdaki şeridi kullanacağım. Devre şemasında alt şeridi kullanmış. Biz üsttekini fark etmeyecek. Aynı mantıkla devam edecek. LCD ekranımı aldığım zaman şu şekilde LCD ekranıma bakıyorum. VCC şuradaki yeşil olan, sarı da GND'ymiş. VCC'yi yukarıdaki artı şeridine, sarıyı da eksi şeride bu şekilde bağlıyorum. Şimdi sensörümün SCL ve SDA pinleri Arduino'da SCL ve SDA'ya gitmiş.
Aynı zamanda LCD ekranımın da SCL ve SDA'sı var. Sensörün şöyle bir özelliği var. Aynı pinleri kullanabiliyoruz. Bundan dolayı şöyle yapacağım. Yine devre şemasına göre buradaki SCL ve SDA'ları çıkartıyorum. Breadboard üzerinde şu şekilde belli bir yere konumlandırıyorum. Şöyle bakalım. Yeşil SCL'ymiş. Sarı da SDA'ymış. Bunun şöyle baktığım zaman kahverengi SCL ve mavinin de SDA olduğunu görüyorum. Bakın bu şekilde iki bağlantıyı yaptım. Şimdi buradan oraya kablo göndereceğim. Şöyle yapalım isterseniz. Yine buradan kablolarımı alıyorum. Şurası benim SCL bağlantım için kablom. Bunu alıp buradaki Arduino'daki SCL'ye götürüyorum. Şurası da SDA için olan girişim. Bunu da alıp Arduino'da SDA'ya götürüyorum. Yani ne yapmış oldum? Burada kabloları aynı yerlere bağlayacağım için artı ve eksileri board üzerine alıp bunları board üzerinden göndermiş oldum. Aradaki farklılık bu olmuş oldu. Ama dikkat ederseniz buraya bağladım. Buradan artıyı ve eksiği almadım board üzerinden. Board üzerinden de artı şeridimden şöyle kablomu alıp Arduino'da 5 volta verelim. Board'un üzerinden eksi bağlantıyı da alıp bunu da Arduino'da şu şekilde GND'ye verirsek bağlantımı tamamlamış olurum. LCD ekranımızı da şöyle getirelim. Arduino'da kodlarımızı tasarladıktan sonra devrenin çalışmasını hep birlikte bir inceleyelim. LCD ekranlı Türkçe karakterli ledli deprem sensörü devresinin kodlamasını Arduino'da birlikte tasarlayalım. Arduino programını açtım. Kodları ben Arduino içerisine yerleştirdim. Şimdi size kodlarla ilgili açıklama yapacağım. Yukarıya yine bir açıklama satırı ekledim devremle ilgili. Hemen altına bir önceki devremin içerisinde de vardı zaten. Kütüphanelerimi buraya ekledim. Var H kütüphanesi I2C haberleşmesi için. MPU 6050 sensör kütüphanem. Bir de buraya ayrıca ne ekledim? Likit kristal ekranım I2C tipi likit kristal LCD ekranım için kütüphane ekledim. Bu kütüphane Türkçe kütüphane. Bu kütüphaneyi ve MPU 6050 kütüphanesini bizim eğitim sistemimizden indirebilirsiniz. İkisi de sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Arduino'nun içerisinde bunu yükleyebilirsiniz. Kütüphaneleri nasıl yüklediği ile ilgili de videomuz mevcut. Onu da inceleyebilirsiniz. Hemen altına MPU 6050 sensörüne bir isim verdik. Daha sonra I2C LCD ekranımızı burada adres tanımını yaptık. Bizim kullandığımız LCD ekranımız 0x27 adresini kullanmakta. Bazı kartlar 0x3f olabiliyor. Şuradaki kodu eğer sizinki 03f ise bununla değiştirebilirsiniz. LCD ekranınız 0x3f mi ya da 0x27 mi? Bunu nasıl anlayabileceğinizle ilgili eğitim sitemizde bir kod var. O kodla da LCD ekranınızın tanımını bulabilirsiniz. Daha sonra buzzer'ımızı 8 numaralı pine bağladığımızı belirttik burada. Yeşil led diyotumuzu 7 numaralı pine, kırmızı led diyotumuzu da Arduino'da 6 numaralı pine bağladığımızı burada belirttik. Voice setup'ın içerisine geldik. Seri haberleşmeyi başlattık. I2C haberleşmesini burada başlattık. MPU 6050 sensörümüzü burada başlattık. LCD ekranımızı burada başlattık. Ve LCD ekranımızın arka ışığını burada açtık. Daha sonra buzzer'ımızı, yeşil ledimizi ve kırmızı ledimizin çıkış pini olduğunu burada belirttik. Ve çalışır çalışmaz da ilk önce LCD ekranımıza bir mesaj vermesini istedik. Birinci satıra deprem tespiti yazsın, ikinci satıra da sensörü şeklinde bir kelime yazmasını istedik. Ve 2 saniye sonra da gelen verinin silinmesini istedik. Dikkat ederseniz burada Türkçe karakterler kullandık. Bizim kütüphanemiz Türkçe karakterleri destekleyen bir kütüphane. Daha sonra dedik ki sensörde eğer bir bağlantı var ise LCD ekranda bağlandı diye bir yazı yazsın. Eğer sensörde bir hata varsa, bağlantı ile ilgili bir hata varsa ekranda bağlantı hatası var diye bir hata versin ve döngüyü burada durdurmasını sağladık. Bununla ilgili de 2 saniye süre verdik. LCD ekrandan verileri temizlemesini istedik. Void loop'un içerisine geldik. X, Y, Z eksenlerindeki ivme değerlerini değişken olarak tanımladık ve MPU 6050'den ivme verilerini burada çektik. Daha sonra toplam ivme miktarını mutlak değer olarak burada aldık ve seri port ekranında bunu ivme şeklinde yazmasını istedik.
Aslında LCD ekran kullandığımız için LCD ekranda yazmamız da yeterli ama biz burada aynı zamanda hani seri port ekranında da görelim, eğer LCD ekranda bir hata alırsak devrenin çalışıp çalışmadığını test etmek için iki taraflı kontrol amaçlı buraya da bunu ekledim. Aynı zamanda LCD ekranda da ivme şeklinde bunu yazacak. Daha sonra dedim ki bana gelen değerler içerisinde eğer gelen ivme değeri 18.250'nin altındaysa, normalde sizin sensörünüz 17.000 ile 20.000 arasında bir değer vermekte. Buradaki ivme değerini buradan göreceksiniz zaten. Hem LCD ekranda hem de seri portta. O değer normal devreniz düz bir zeminde duruyorken ya da dik bir zeminde hangi değerse bu değerin altına bir tanım yapıp burada deprem yok yazısını yazmasını istedim. Aynı zamanda yeşil ledim benim deprem yok bilgisi verecek. Kırmızı ledim yanmayacak. Buzzer'ım da ses vermeyecek. Eğer normal konumlandırdığım yerden bir hareket olduğunda ya da bir sarsıntı olduğunda ivme değerim benim artacak. İvme değeri belli bir aralığa geldiğinde buradaki aralıkları siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde bir aralık verdim. Şuradaki almış olduğum ivme değerine göre. Şimdi kodları gönderince de belki aldığım ivme değeri şu anki kullandığım zeminde farklıysa burayı da değiştireceğim. O yüzden devreyi test ederken bu da karşımıza gelecek. Daha sonra dedim ki bu ivme değeri şu aralıktaysa LED diyotlarımı hızlıca yak, söndür ve buzzer'ımı da hızlıca çalıştır istedim burada. Ve ekranda da deprem komutu gelsin ve hafif şekilde bir yazı yazsın istedim. Daha sonra dedim ki eğer şiddet artarsa, ivme şiddeti belli bir değer arasındayken yine bu sefer deprem orta şiddet olarak yazsın ve buradaki süre birazcık daha artsın. LED diyotun yanma süresi ve buzzer'ın ses verme süresi. Eğer ivme değeri daha yukarılara bir değere çıkarsa buradaki LED diyotun yanıp sönme süresi daha fazlalaşsın ve buzzer'ın da ses verme süresi fazlalaşsın diye buradaki değeri ayarladım ve deprem olarak da şiddetli şeklinde ekranda yazsın istedim. Bunun için de 0.5 saniyede bir verileri güncellemesini buraya sağladım. İsterseniz buradaki değeri de siz değiştirebilirsiniz. Buna göre kodlarımı hazırlamış oldum. Şimdi Arduino kartımı bilgisayara bağlıyorum. Yukarıda komuş portum seçilmiş. Şimdi kodları Arduino kartına gönderiyorum. Şu an yükleme tamamlandı. Bakın devrem şu anda çalışıyor ama bakalım bir neye göre çalışıyor. Gelen sensör verilerine bir bakalım. Seri portumu açtım. MPU 6050 bakın bağlandı dedi. Gelen ivme değeri, şuradaki i harfini küçük yapalım. LCD ekranında düzgün yazacak ama büyük harf yazdığım için seri port ekranında şuradaki i harfini küçülttüm. Ve dikkat ederseniz şu an normal zemindeyken bile 18.972 gibi bir değer alıyormuşum. Ben burayı kaç yapmıştım ilk değerde? 18.250 yapmıştım. O yüzden burayı 19 yapalım ki bakın devrem sarsıntı olmasa bile çalışıyor devamlı. Burayı 19 yaptım. Şöyle yapalım. Burayı diyelim ki 19.001 ile 19.250 arasında hafif olsun. 19.251 ile 19.500 arası orta olsun ve 19.501'in üzerinde de büyük olsun diyelim ve Arduino kartımıza bunu gönderelim. Yükleme tamamlandı. Tekrar yeniden bağlandı. Ve bakın hafif masa sallanınca bilgisayarın masası 19.096'da hafif olarak burada uyardı. Devremiz çalışıyor. Devremizin canlı olarak nasıl çalıştığını da bir görelim. Evet, devremizi canlı olarak bir de test edelim. Bakın gelen ivme değeri 18.900-18.800 civarında ve ekranda deprem yok şeklinde bir yazı yazmakta. Ben ivme sensörünün olduğu yerde bir sarsıntı oluşturacağım hafif. Bakın hafif bir sarsıntıda bu şekilde bir değer aldı. Sarsıntıyı birazcık fazlalaştıralım. Şu şekilde eğim vererek bakın orta olarak yaptım. Ortayı da gösterdi. Bakın biraz daha eğim verdim. Şiddetli olarak sarsıntıyı gösterdi. Vermiş olduğunuz eşik değerlerini ayarlayarak istediğiniz gibi sarsıntı kısmının değerlerini belirleyebilirsiniz. Eğer bunu dik monte edecekseniz tabi buradaki değerler değişecek, ona göre tekrar bir değer buraya vermeniz gerekir. Devrenizi Arduino Nano kullanarak daha küçük bir kutu içerisine de yerleştirebilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. 9 voltluk pil
bağlantısı yaparak devrenizi bu şekilde çalıştırmış olabilirsiniz. LCD ekranlı, buzzer'lı, ledli bir deprem sensörü, bir fikir vermesi açısından bu şekilde bir prototip oluşturmuş olduk. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.